Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi vinaka nikua na veitokoni vinaka nei Punjas, right, Scan and Win, exciting prices this Diwali. Io. Nikua na siga Vukelulu. Na ika-30. Ka-30. Ka-30 ni siga ni vula oqo o Okotova, sa ikarua ni otioti tale tu ga ni siga ni vula oqo o Okotova. Ni bera ni da na vakamoce kina ka kidavaka na vula icagilaba i Viti. Vakadua. E, na vula o Noveba. Oi, awa, au kauwai vakalevu. Isa. Na isulu ga o daramaka mai na noa, o daramaka tale tu ga nikua. Au sa mai maduataki au voli tiko na noa. E vica na taro lelevu ena tarogi vei iko. Ia. O tu mai vei? Ia. O moce mai vei? Ai, o moce ga mai vale. Warai ni sulu la o dara mai na noa, o dara mai. Au via kerea vosoti tiko, au mai kidacala na mataqali qo, au qai mai, baleta au sa vakacabe siga tiko, meu yadra mataqali. Se moce ratou i vale. Au sa yavavala tiko mataqali, au qai dre cala mai dua na sweta, au nanuma ni kauta mai ko ka blue. Au qai mai kidacala na vakacabe siga nikua, au sa vaqo, ai. E rau na nomu sara na moce mai vei dua, moce mai dua na vale. Au sa raica gona na sweta, au sa vaqo sa. Turaga qo na isulu ga dara mai na noa, dara tale mai. Na taro cava soti qo na veitaroga? Au na veitaroga yani. Io. Na loga cava o a davo mai kina na bogi? I vei na vanua o moce mai kina? Se o cei drau a moce? E sega, au moce ga mai vale. O drau moce vata beka mai kei Maciu. Ko ni dau vakasama qori, ka? Sega, baleta ni qo na, e, au na vasu ni Tailevu, au sega mai nomu tauvu. Qo na irairai ga ni moce mai dua tani tale na vale. Marai. Yadra mai dua na yasa ni loga cala. Ko sa mai. E, Tinai Debora, qiri mada mai, vosa mada vua, au moce vei na bogi, qiri mai. E, nikua na noa nikua, sa tekivu tale tiko ga kina na nodra sotasota na gonevuli, o ira na Kati. O Kati Rugby. Qori, Kati Rugby. Kati, Kati. Io. Kati Rugby, Fiji Primary School Kati. Qori. Dua tale tiko ga na nodra sotasota na gone yalewa. Io. Sa mai yacana tiko na Katiana Rugby Competition. Maleka. Katiana Rugby Competition, o ira na gone yalewa vata kei ira na cauravou, era na vakaitavi tiko ena sotasota levu ni Fiji Primary School Kati Rugby. Ka sa tekivu beka mai na noa, e? Io, na noa. Tekivu mai na noa nikua, ka na qai vakacavara tiko ena tolu na siga. Ena siga ni mataka. Lotu levu mataka, io. Vaka ni qo na iwasewase mai na under 9, 10, 11, 12, 13 kei na under 14. Io. Ni oti na nodra vakaitavi na under 14 Kati Rugby, sa ra lakova sara na ivakatagedegede ena secondary school rugby ena Deans. Vei keda na itubutubu, rogoca, da qaco, eda tokoni ira na luveda, baleta qo na itekitekivu ni nodra rawa ni, na ikabakaba, ni rawa ni ra lai daramaka na jesi vulavula na gauna era sa ra qasi kina. Sega, au nanuma tiko na qai tekivu nikua. The Kati and the Katiana competition will start from tomorrow until Friday at the HFC Bank Stadium. Oh, yeah. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na gonevuli, kemuni na qasenivuli. Sa dede tale ga na gauna. Io. Qai lesu tale mai na Kati Rugby, na sotasota vei ira na gonevuli ena primary school. Baleta qo, mai tao tu na gauna yaco mai kina na noda vuravura qo na mate qo na COVID-19. Io. Ena kena sega ni vinakati meda vakasoqoni vata vakalelevu, a mai cegu tu kina na sotasota ni Kati Rugby. Eda vakavinavinaka vei ira na qasenivuli ena primary school, nodra cakacaka vakaukauwa, ka vakatale kina vua na president ni Fiji Primary School Rugby Union. Vinaka vakalevu, vinaka. Sakiusa Turagabeci. Io. Ena nodra sasaga vakaukauwa tiko me lesu tale mai na Kati Rugby vei ira na luveda gonevuli ena primary school. Kila dua na gauna ya na, e vakatokai tu na qito nodra na gone qo na Milo Kati. Io. O keitou qo na matai ni lot ni Milo Kati, au kei Jerry Tuwai. Se dau caka tu na sotasota e Delainamasi, Saint John Bosco, Gospel. Keitou se tekivu mai na under 9 me yacova na under 14. True story, sir, true story. True story. Iko raica dua na itaba au a postaka dua na noqu Facebook. Io. Ko na jersey yellow. Io. Au se rairai ka lailai sara ga. Skinny. Skinny. E, na gauna ya au se halfback kina, se hooker kina o Jerry Tuwai. Hooker. Oi. Turaga kei na marama, na gauna ya, ya se gauna vakadobula kina o ouch ya. Butu na imawi, butu na imatau. Sa vaka ga qo tavale qo Jerry, ouch. Na koronivuli cava dou? Bishop Kempthorne. Oi, Bishop Kempthorne mataka na koronivuli, sa qai lai digidigi sara mo dou. Sa keitou qai lai timi ni Nasinu, keitou sara na lot ni timi ni Bishop. Ko sa dua na qito, dua na gauna ya, matai ni sikoa. Keitou matai sara ni qito, au vakasamataka, au qai blindtaka, i blind, meu cau ira vaqo i tuba. Taciqu. Ko ga ya, bera kece keitou sota kei Namosi. Kidacala o ratou ya. Ni kedaru rairai toka va, rairai toka va dua mani. Rairai buto. Ni daru sa yali na kone ya, sega tale qai dua raici kedaru. Matai sara ni sikoa ni timi Nasinu. Kau vakavinavinaka kina sa lesu tale mai na qito qori. Ena kena tokoni, ena kena tokoni, a? E cei Jerry Tuwai na vanua sa mai yaco kina? Oi, Jerry Tuwai, a product of Kati Rugby. Io. Drau a qito vata ra. Keirau qito vata. A se hooker kina o koya, io gauna qo sa raica kequ levu, au sa rawa ni hooker tale. Halfback tale mo tavalequ. Na Fiji tiko vei koya, e? Au vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na itubutubu, ko kainaka tiko. Tokoni ira tiko na luvemuni, baleta da sega ni kila. Dua na future team ni Viti qori. Se cava? Io, dau tukuna vakalevu, kila, kevaka e dua na vanua meda dau invest kina na itubutubu. Invest sara ga vei luvemu. Vakadua. Levu na veikabani lelevu ni investment sa tu qo ena noda vanua. Era vunautaka ni mai invest taka nomuni ilavo i ke. Ni mai invest taka nomuni ilavo i ke. Io. Au dau tokona vakalevu kevaka e dua na vanua vinaka mo na invest taka kina na nomu ilavo, tata vata kei nana. Invest vei luvemu. Vinaka. Iko na raici koya tiko na gone qo, e sega ni vinaka na nona ka ni vuli. Okay, right. Gone dauqito. Volia na nona boot ni caka. Volia na nona mouth guard. Mouth guard, io. Me na rawa ni na gauna sa na rawata kina o koya na nona, dua na nona konitaraki me qai tai, e guarantee taki na investment ya, na repayment, e guarantee taki 100%. Ko na raica lesu tale mai na noqu vale, sa noqu ta. Io. Dau support taki au na noqu qito rakavi. Io. Au na lai dua na noqu konitaraki mai valagi. Au na sauma lesu vei koya na nona veisusu vinaka vei au. Keirau sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gone vuli ena vuku ni sotasota nikua, ni mataka me yacova na siga Vakaraubuka, ena vuku ni sotasota ni kati kei ira tale ga na kena gone yalewa. Sa vakanuinui vinaka tu. Na kati ya na rugby vei ira na gone yalewa ena rara levu na HFC Bank Stadium. Vakadua. Suva. Ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and win exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, io, Scan and win exciting prizes this Diwali. E kedaru veitalanoataka tiko na segment sa oti, io, na investment. Qori. Vei ira na luveda. Na noda tokoni ira na luveda me baleta na qito qo na rakavi. Io. Raica qo dua na gone. Na gone qo se qai yabaki 13. Ia. Ratu Simeone Rarasea. E sa raici koya tiko ira na scout mai Niusiladi. Ia, raica? Mai Niusiladi. Ni sa na rawa ni na dua vua na scholarship na gone qo me sa na laki vuli. Ia. Ka tosoya na nona qito rakavi mai Niusiladi. E vuli tiko na, oi, former Marist Primary School student moved to New Zealand this year. Oi, sa toso sara ga Niusiladi na gone qo. Io. Se qai yabaki 13. Po, sa laki rarama na nona rai. Io. Rabailevu, vakarabailevutaki na nona qito rakavi. Ni ra tu na kena gym, lai kania na kena kakana. Vakadua, vakadua. Lai vulica na qito rakavi mai na vanua levu qo. Ni vakaukauwa na gone vuli, ni vakaukauwa na vei kemuni na vakaitavi tiko na kati rugby. Sa dina. A se qai yabaki 13, ouch. Ia. Yabaki 13 na gone qo sa toso i Niusiladi me sa laki tomana na nona vuli kei na nona qito rakavi. Au a talanoataka tiko niu a qito vakalailai na Milo Kati. Au via taroga, kemuni bau dua nomuni gauna ni raka? O yau? Io. Au se dau qito raka. O, io, okay. Au dau tokona ga na rakavi. Io, na gauna ni nomudou qito raka se vakamataki kina na polo cava? Keitou na gauna neitou qito, na qito raka cava ni cakava tiko na gauna ni gauna. Keitou se neitou gauna ni qito raka se pau, se polo qani vasu. Polo. Ni sa lai score? Ni sa lai score na iko tamu ni cici ga ni mo todia sobu. Na lawa ni polo qani vasu, iko mo dive sara ga vata kei na. Ia, na veiwekani, nodratou gauna ya se sega kina mouth guard, ya se chest guard. Iko mo lai score, nomu cici tu ga ni ko dive. Mo vukica cake mai na qani vasu. Qai dau dive vata na line score. E, keirau sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara veiwekani. Tavoro qai tiko mo tamani gone, qo na italanoa mai vei iratou na wekaqu mai Nacevanicagi. Dou bula vinaka na wekaqu mai Kadavu. Qito kati rugby tiko ko na gone qo. Io. Sa qai dau raica tiko ko na gone qo ni levu na isulu ra daramaka yani o ira na nona itokani me ra qito raka. Io. Levu sa tu na kena isulu, e? Io. Sa tu na shoulder vest. Shoulder vest. Io. Sa tu tale ga na mouth guard. Io. Sa qai tu na headgear. Headgear, io. Na ka kece kece qo sa qai dau domodomona tiko na gone qo. Ni vinakata tiko ko me na vakaisulu tale ga vaya. Io, io, na dodonu. Qito kati rugby. Na siga tarava, sa o tamana me sa qai mai Suva. Qai mai Suva o tamana me mai volivoli. Kadavu sa Kadavu ga, e? O koya qai sega tiko ni kila na yacana vakavavalagi na shoulder vest. Shoulder vest, io. Ko sa qai tukuna tiko vei tamana, "Tata, qai volia mai dua na noqu." Dua na noqu. E, accent taka tiko ga qo. Dua na noqu, volia mai dua na noqu. O sa rogo tamana, "Nomu cava?" Io. So, ko ra dara tiko ira na gone qito raka, ira dara i loma, ira qai vaka-jersey, io, sa qai ra qito raka. Up sleeve, up sleeve. Qai kerekere, qai volia mai dua na noqu, e. Sa lakolako tiko na nona cekevi tamana, sa kele sara na waqa mai Vunisea. Io. A kele na waqa mai Vunisea. Me sa na vakabibi mo tamana. Io, me sa bogi sara ga me vodo mai kina o tamana. Io. A gole o tamana i na wavu mai Vunisea, sa lai vodo na waqa. Sa lai tu mai vua na waqa e cake o tamana, sa qai raici koya na gone qo ni se tu ga dela ni wavu mai Vunisea. Io. Ei! O lako i vale vei nana. Lako i vale vei nana. Ia tiko ga na kona gone qo, ta. Nanuma tiko. Nanuma tiko, qai volia mai noqu. Qai volia tiko, volia mai noqu. Sa qai saga tiko o tamana me taroga vei koya me volia mai na nomu cava. Mo tukuna mai vei au na yacana, matou mo na se tarotaro ga mai vale me oca na waqa, se taroga. Se taro tiko ga koya. Qai volia mai na noqu, e accent tiko na gone qo. Qai sega ni kila tiko koya na yacana na shoulder vest, e. Sa qai tukuna ga koya, tata. Io, kerekere. Qai volia mai na noqu shoulder vest ni qavota. Qai headgear qori. Ia, sa vinakata ruarua sara ga o koya. Baleta me vakaisulu na. Sa vinakata ruarua sara ga o koya na headgear, na shoulder vest. Baleta ni sa rai o gone qo. Sa tekivu mai yavala na waqa. Sa tekivu sere na dali. Sa tekivu sere na dali. Io. Me sa vakasukusuku na waqa me sa toso. Io. Kevaka au na sega ni tukuna qo vei tata. Ena gole cava o koya? Ena gole cava, na sega ni volia mai. Sega ni volia mai. Sa qai nanuma o koya me sa tukuna mada ga vei tamana. Na cava sa koto sara ga na nona vakasama, tukuna o koya, tata. Qai nanuma tiko mo qai volia mai na noqu. Ia mo tamana, nanuma cava? Qai volia mai na noqu shoulder vest ni qavota. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win. Exciting prizes this Diwali. Vinaka, ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Right. Au na vakabula tu mada vua e dua na marama ni Ono-i-Lau. Qo. O Tiki Waqanivere. Sega ni lasa na itaba o send-taka tu yani ya. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na Kalo Street mai Kinoya. Na yakavi vinaka nikua na vakabula tale tu ga yani vua na iTaukei kei na Qovuqovu. Io. Dua na kakana cakava na marama ni Lau qo. Ena yakavi ni siga Moniti. Vakatiri. Yakavi ni siga Moniti na Lairo. Io. Pa, vaka me au sa raica na siga levu. Ni tabaka mai na marama ni Ono-i-Lau qo, dua na kuro Lairo levu. Dua na kuro Lairo levu, sa saqa oti tu, sa buta tu. Au taroga sara mai o koya vei au, i tau. Io. Io. Koya ko dau kania Lairo. O. Vaka io, koya au, na ka kecekece ga na dela ni vuravura qo. E maka, a qai na la. Na ka kecekece na dela ni vuravura qo au kania tau. Io. Oi, raica, keirau sa vakarau vasiga Lairo. Keirau na qai vasiga, keirau na qai vakalolotaka. O sa raici kina. Keirau na qai qiri tiko yani na yakavi me qai mai pick-taki kina a kemu. Io. Au voleka sara tu ga 6:45 na yakavi na nona. Oti vola, oti sara tu ga na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi ni siga Moniti. Buta tu o koya na gone. Sa tabaka mai o koya na kena itaba. Tukuna o koya, tau. Vasi oti a Lairo. Sa vakalolo oti sara tu ga, raica na kena itaba qori. Pue. Pai, ka rai. Ko na uro ni lolo ni niu ya. Sa ube tale tu na Lairo. Au sa taona qo na kemu vua na container, na kena moli, kei na kena rokete, kei na dua na kena container tapi. Na musuka ga mai qori, gole mai vaqo, qai biu qai pick-taka. Noqu guta tu e sega tale ni via kona dua na vale ni cakacaka ga qo, vakadua sara ga i Carlos kina. Kele sa koto mai o koya, au sa mai dolava mada vaqo i vale. Au sa qai tu, sa qai vakasamataka, dua na gone sa qiri tikotiko mai na noa me keirau lai gunu yaqona. Sa qiri tikotiko mai na siga Moniti, yakavi ni Moniti, me keirau ground. Io. Au sa qai vakarautaka gunu yaqona vata kei na Lairo sa vasi vinaka tu. Sa qai bau via vuku toka na turaga. Au sa qai vakarautaka e viavia rau, e vinaka, e bibi ka vinaka cake. Io. Au sa qai raica na gunu yaqona, au na qai qo, au na lai voraki tu na yadra, gogo ni mataka. Voraki tu na gunu yaqona, au na lai gogo ena siga ni mataka i vale ni cakacaka. Vata kei na Lairo, na kakana sa buta oti, sa cawa vinaka sa tu ga, sa tu qo i mataqu. Sa vinaka cake ga vei au meu sa cuvara na kequ Lairo qo, meu sa kania vakavinaka. Dua na kena bilo ti. Sega tale ni qai au kona tale meu lai dabe vakalevu na dabedabe i loma ni vale meu sara la. Sa dede noqu qai moce vakayakavi. Sa dede sara noqu qai moce vakayakavi. Veve 7:45. Na noqu sa moce. Sa dina. Noqu oti ga mai na Lairo ya, dua na kena bilo ti vinaka sara ga, dua na kena vuluvulu. Sa dele ni loga sara ga, on ga vakalailai na fan, daru Facebook toka ga vakalailai. Sega ni 5 na miniti. Ko qai sili ga dele ni loga. Daru qai 5 na miniti ya. Sa tatagi nodaru ikedru. Au qai yadra ga sa 5 na kaloko na mataka lailai ni nanoa. Sa rauta mo yaco mai nanoa, veve voleka toka na oti na 8. Ia, au dau yadra sara vakamataka lailai, out. A, vinaka. Kevaka tarai au na yaqona sivia, se cava tale na vanua au tu kina na bogi qo. Ni mataka lailai ni siga tarava, au na dau yadra na 5 na kaloko. Sa dau vaka e program taki tu e yagoqu meu dau yadra vakamataka lailai. Ni sa cila katakata na siga, na tagane tiko loma ni dua na vale, tuba cake, tuba, cakacaka. Ka dina sara. E so na gauna qo keda sa levu na leqa vei keda. Io. Ni da sa vakayagataka cala tiko na gauna. Io. Na gauna, na bogi, e design taka na bogi na Kalou, na tamata me vakacegu, me moce. Ka dina. Ni sa rarama na matanisiga, na tamata me up, vakarautaki koya me cakacaka. Me rawa ni na kakua ni na rorovi koya ena bula dravudravua ena nona loma ni bula. So tale ga era tu qo ena noda veivale e Viti, era sa dau vakararavi tu ga vei ira mada ga era cakacaka tu ki loma ni vale. Kila dua na gauna ena yali mo ta, e? Dua na gauna ena yali o na. Io, o iko mo sa dodonu mo sa cakacakataki iko na gauna qo. Au tu tiko vei ira tabacauravou i yasayasa mada i Newtown. Na cakacaka dodonu mo na sa caka vaqo baleta na nomu tiko na FNPF. Io, sa kakua na wavoki wale tu. Sa rauta. Kemuni na cauravou, ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na gone yalewa. Ni sa yacova mai na yabaki ni dodonu mo cakacaka. Iko sa dodonu mo na cakacaka, mo na contribute tiko mai va na loma ni vuvale. Ka dina sara. Baleta ni o keda na gone tauvi kina vaqo na binikana. E da dabe taucoko na vuvale, da kana taucoko, e? Ko sara. Ia kena ibalebale o iko mo na contribute tiko ena kena biu mai na kakana ena loma ni vuvale. Mo na vakaitavi tiko ena kena tarai cake tiko na vuvale. Sega ni o na vakalia tu ga. Ka dina. Sega ni o na wele tu ga. Ka dina sara. Keda na tagane sa da moce tiko na loma ni dua na vale, ni sa katakata mai na siga na dela ni kava. Tu cake. Tu cake ni tuba, toro dua na isele, na mataivacuki, tea dua na. Io, ke sega na cakacaka. Ka dina sara. Io. Ke sega na cakacaka, tea tu dua na boki tavioka, tea vuji, na cava soti. Io. Me rawa tiko kina na bula. Da kakua ni da tu sara tu ga me da wele tu. Raica au qo, au mada, niu tau lose tiko ga qo vei Tita. O ka qase vei au, o ratou na nona vuvale. Au ni sa cau ira tiko i vale meu raica dua na container ni raisi sa lailai, na, kila, na leqataka. Voli na raisi. Ke sega na suka, au na volia baleta na cava? Ni da tiko lewe levu. Ena sega ni rawa ni tagi mo na i Ta. Sa oti na suka. Ai, vosavosa tale tu o iko. Ai, mo kauta mai vei, sega i. Ta. O iko sara ga e dodonu mo veivakarautaki tiko i vale. Se cava nomu rai? Io, ka dina, ka dina tu. Io. Dodonu me sa, ni, tatala ga na tagane sa vakawati. Io. Na watimu mo vakania tiko. O ratou na luvemu sa tiko vata i vale, dodonu mo na vakania tiko. E nomu itavi ya. E nomu itavi. Ena sega ni o na laki vakararavitaka tale na bula ni nomu vuvale kei na dua tale na vuvale. Donu vinaka. Ena sega ni rawa ni o na vakararavitaka na kakana kei watimu se o ratou na luvemu kei na dua tale na vuvale me ratou na qarava. Io. O iko sara ga vakataki iko mo na tu cake, mo cakacaka, me rawa ni bula kina na nomu vuvale. Turaga kei na marama, ya na itukutuku mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. E sega wale ga ni dau veivakadredrei na Dredre Ga Mo Cegu. E dau tu tale ga so na gauna dau divert-taka so na veitalanoa. Vakadua. Me da veivakavuvulitaki, me da dau veivakananumi. Veivakananumi kina. Na bula ni vuravura oqo, io, na cakacaka. Donu vinaka. Cakacaka, cakacaka, cakacaka. Qai cegu ga na nomu cakacaka. Io. Na gauna sa ligamu kina e seremu. Sa qai oti na nomu cakacaka. Era dela ni vuravura oqo. Baleta kevaka iko na sega ni cakacaka. Io. Na dravudravua. O koya na toso tiko me vakavoleka na nomu matanikatuba ni sa na curu nomu loma ni vale. Na vakaloloma sara baleta ni o iko ga. Io. O vakatara na dravudravua. Baleta ni o turaga ka marama vucesa tiko. Ka dina. Sega ni vinakata mo cakacaka. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka, ni sa yadra vinaka tale ga. Donu tiko na gauna o ni sema sarasara tiko mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Io. Ni bula vinaka na sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Right. Kei kemuni tale ga na sarasara tiko mai na platform na Viti FM YouTube channel. Kei kemuni tale ga na sema tiko mai na nomuni retio ka vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu na Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Keirau kainaka tiko na veiwekani ena siga ni rogoca, download-taka na Viti FM ena nomu talevoni. Baleta so na gauna dau sega na noda data. Se iko rawa ni vakadata mada ga, o na vakarorogo live tu mai ena veigauna kece sara ni Dredre Ga Mo Cegu. Like-taka mada na page. Kevaka iko se bera ni like-taka, share-taka na kena oqo. Dredre Ga Mo Cegu veitokoni kina o Punjas. Vanuinui vinaka na draiva lori kece sara ni iTaukei taxi, na minibus. Qarauni tiko, maroroi tiko na lawa ni gaunisala, nanuma na bula e dua ga. Au na vakabula tale tu ga ni vei rau na marama e rua rau veiqaravi tiko mai na koronivuli na Como Village School. Ui! Rau bula vinaka Mere Seini Ranadi. Io. Vata kei Maria Kalougata, vata kei Viliame Volau. Dou bula vinaka na qasenivuli mai na Como Village School. Vinaka. Sa vakabula tu yani ena Yatu Lau. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Io. Ena veiyakavi kece sara. Na siga nanoa keitou veitalanoataka tiko na vuku ni nona lai MC-taka o Mikaele Qalobula na siga ni sucu. O Demesi Kakae, ni lai yaco na gauna ena vosa balavu kitaka tu na turaga oqo, lai yavu kece na kadrala ena dela ni keke. Voleka mada ga ni ratou misitaka na cream, me ratou sa kana wax ga na bogi ya. Na kerekere lai kere o Demesi. Io. Sa dabe sara ga o Mikaele ena nodratou vakatulewa ni marautaki na nona siga ni sucu, sa qai kerekere o Demesi. Io, iko ni MC. Mikaele, ko warai tale ni kerekere o koya. Ko tukuna o koya, ko sa order sara ga o Demesi. Na noqu siga ni sucu qo iko na MC-taka. Na ituvatuva qo, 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 qo. Qai sa waqa tu na kadrala. Kila ga da ka, kila na kadrala ni siga ni sucu ka lalai. Io. Totolo ni qai liwa tiko ga na cagi. Totolo tiko na kena kama na wax. Kevaka berabera vakalailai nomudou vuki cala, na rawa ni keke taucoko ya, wax taucoko ni kadrala. Ni ka o Mikaele, kila e tiko na kadrala ni keke. Ko yabaki 30 ga kadrala, e? Io. Ni ka o Mikaele, na kadrala ko mada ga e cobocobo tu na keke ya. E 30, e sivia tale ni 30 na ka lalai. Vakasamataka. Ia, e sega beka ni kila o taciqu o Demesi, Dems. Io. O keda na gauna qo e tiko na sitoa. E tiko keda na yabaki ni noda bula. Sa volai sara tu ga, sa kadrala tu na yabaki. Io. Kevaka 30, na naba 30, qai sa toka e cake na kena iwaqawaqa. O tacimu e volia sara ga ko na ka lalai. Ko na ka lalai. 30 vakadua na ka lalai. E tuvani sara ga sa rauta me kaya o koya ni yavu kece na kadrala. Ena lai mel. Balavu ni nona vosa o Mikaele Qalobula ena siga ni sucu ni Demesi. E waqa taucoko na 30 na ka lalai qo. Era lai waicala taucoko. Era waicala taucoko, se qai ga na nona gusu o Mikaele. Sa ia ga e no birthday boy o Demis. Musuka. I tamana levu na gone, io. Musuka sobu na vosa. E na ka na sa ya. Na qai ga keitou warai ni kania tale, keitou kania tale na wax ni ka na. Au vakarorogo tiko beka mai o Mikaele na noa. A biuta tiko mai o koya ni tou chat group ni Dredre Ga Mo Cegu. A ia ga mo ka vakababa. A nona spoil tiko o Demis na. Ta ia no ko Demis va na chat group qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Wananavu, wananavu Tade, wananavu, vinaka. Na ca ga, na ka ga e tukuna ko na turaga ni Idia mai Korovou. O Vajpayee. Sa ka ga tukuna ko na kai Idia Vajpayee mai Korovou. Io. Sa sega ni ura me dreu. Sa sega ni moli me dreu. Sa sega ni moli me dreu. Qo Vajpayee na veiwekani. Dua na turaga dau talanoataka o Mikaele, qo na turaga dau valori tu mai na yasayasa e Korovou, e. Na veigauna kece me dau leqa o ira na lewe ni koro, voleka toka o Vajpayee dua na loma, dua na koro i ka, e. Na veigauna kece ni leqa ni lewe ni koro, Vajpayee carrier, e? Io. Vajpayee lorry. E saumi tiko se sega? E sega, qo me ra cici wale tiko. Oti ya, so na gauna me dau bukete so na marama me sa dau tiko bibi. Bogi levu. Bogi levu. Dau moce tu o Vajpayee. Vajpayee. Vajpayee, Vajpayee. Yadra mai o Vajpayee. Kauti iratou na marama. Na valenibula i Korovou. Sa yaco na gauna me qai dau kele tu o Vajpayee me pari tu i Korovou. Ko ra ga na same villagers ga na marama era pasi. Io. Ra lai vodo tale dua na motoka. Ra vodo tale dua na taxi. Dau yacana tiko mai na tori lisi mai yasa ni Korovou na cava qo sa. Sa madirini se cava. Io. Dau kaya tiko o koya. Sa lakolako, sa katakata na turaga qo, sa. Sa raica tiko o Vajpayee. Ko ratou sa leqa. Ko ratou sa lako. Sa lako mai, sa ko bukete. Sa taimi sa leqa. Io. Sa kaci tiko o Vajpayee, Vajpayee, io, toro mada Korovou, e, toro mada i ke. Qo na gauna sa samu na madirini. Sa biu o Vajpayee. Samu na madirini, sa tiko na ilavo. Io. Ko ratou sa biu na Vajpayee, sa lako tale dua tale na lori. Sa qai vosavosa na turaga qo, sa qai veitukuna gona o koya. Nanuma tiko, nanuma tiko villagers. Nanuma tiko, e? Ko qo sa sega ni ura me damu, e? Me vaya o koya. Io. Ko sa qai cavuta o koya na vosa a text-taka mai qo o Mikaele. Nanuma tiko, villagers. Nanuma sara tiko. Ko dua na siga kemudou na leqa tale, nanuma tiko. Sa sega ni ura me damu. Io. Sa qai tubu lako o koya. Sa qai tubu lako o koya. Kemudou sa dina ga na ivosavosa vakaviti, kemudou sa vosa tiko every time sa tukuna. Io. Sa sega ni moli me dreu. Sa tiko na ilavo. Kemudou sa grace-taki Vajpayee. Sa lako tale dua tale na lori. Io. Taimi sa leqa. Io. Sa tiko, Vajpayee. Sa tiko na bogi levu, sa lako mai vale. Vajpayee, Vajpayee, sa saga na lavo. Sa rau didi mada na dua na marama sa tauvimate. Io. Sa toro mada Korovou. Io. Ia, kemudou ga sa vosa tiko. Kalou sa raica tiko. Io. Kalou sa raica. Sa samu na madirini. Sa samu na madirini, sa tawa kemudou na taga. Io. Kemudou sa guilecavi Vajpayee, sa pasi Vajpayee. Vodo i ka. Sa vodo tale, dua tale na lori. Sa dina ga kemudou na ivosavosa vakaviti kemudou sa tukuna tiko every time. Io. Sa sega ni moli me dreu. Cala iko Vajpayee. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Eda na qai dua vata tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Lotulevu ni mataka. Io. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.